Biar saja kau menikmati keindahan, sedangkan aku menikmati ditinggalkan. Bahwa terang hanyalah sementara, karena setelahnya kegelapan menyelimuti semesta. Kamis petang kau temuiku di pelataran murka semalam. Kau muntahkan seluruh sumpah serapah dan caci makimu yang kelam ke mukaku. Penuh amarah, penuh dendam dan air mata. Aku membatu antara marah dan iba, malu di hadapan senja dan Tuhan yang jadi saksi pertikaian kita. Kau memilih pisah, berlalu serupa dia. Dia pasti kembali. Perihal kau, aku tak tahu pasti. Warna langit membentuk rasa. Awan turut bersuka cita. Di sana sang surya tertawa, melihat hati kita yang tak kunjung bernyawa. Langit turut memperhatikan, awan masih menantikan. Sang surya pun mengharapkan semesta berkonspirasi menyatukan. Lalu kita masih tenggelam dalam asa. Kau dalam ketidaktahuan dan aku dalam ketidakpastian. Engkau pergi bersama senja yang menghilang tanpa jejak. Melewati perpisahan itu sungguh dramatis. Sang rembulan setia menemani hingga akhir perjumpaan kita. Kan kuukir namamu, meski hanya tinggal kenangan yang menyiksa di sudut hati terdalam. Denyutan nadi pun membunuh secara perlahan, hingga garis Tuhan yang mempertemukan kita di kehidupan abadi. Menikmati senja dalam keikhlasan meninggalkanmu. Aku selalu ada dalam pelukan sore yang begitu hangat kau jumpai, tapi tidak dengan hatimu. Senja dan semua yang indah, biarkan aku pulang padamu. Walaupun tak lama, tapi itu sangat berarti bagiku. Aku menemukanmu pada tiap-tiap senja yang kunikmati. Semenjak kau pergi, ku tak temui senjaku lagi. Semenjak kau pergi, aku tak temukan kenyamananku lagi. Senja memiliki arti karena suasananya. Begitu juga dengan rindu. Akan berarti jika ada kata kamu yang menjadi pucuk darinya. Semburan jingga di langit biru seakan menyapa. Mau titip apa sebelum aku menghilang? Titip rindu, kataku. Jarak memang tak bisa dikalahkan. Ingin memusnahkannya pun tak bisa. Senja itu terlalu cepat untuk berlalu. Sampai-sampai ia tidak tahu kalau aku sedang merindu. Berlalu tanpa pamit, hingga cepat hati menyapa malam yang kini dihiasi cahaya rembulan. Tenanglah senja, aku tidak kecewa denganmu yang hadir sesaat. Kehadiranmu membuat sang malam menjadi resah. Seolah-olah kau akan mengambil separuh waktu darinya. Tidakkah kau sadar, sang malam telah mengusirmu di balik 1000 kelembutannya. Senja itu baik. Kenapa baik? Karena sebelum ia pergi, masih sempatnya ia menabur keindahan kepada banyak pasang mata yang menyaksikan. Senjanya penuh efek. Dengan tangan-tangan manusia yang karuan, selalu menanti, lalu merubah keindahan. Perihal tentang dirimu yang selalu hadirkan rindu. Senja mengajarkanku tentang sebuah rasa yang tulus tanpa ada rasa kecewa. Persahabatan, cinta, kebersamaan, kekeluargaan, dengan sejuta rasa rindu yang menjadi candu. Senja yang kurindukan itu berulang kali terhalang hujan.
hanya bisa menatap pekatnya mendung yang berujung gelap. Tapi aku tetap setia menanti waktu senja berikutnya, karena aku senantiasa bersyukur bisa mengagumi betapa indah kuasanya. Angin pantai sore ini memeluk tubuhku dengan lembut. Aku merasakan seperti ada tangan yang melingkar pada pinggang. Ada juga kopi, pasir putih bercampur hitam, dan debur air laut menjadi komponen terbaik dalam menuangkan puisi. Kau tahu sendiri, aku adalah makhluk yang menggeluti kata-kata sejak kata-kata belum mempertemukan kita menjadi sejoli yang beradu kasih. Makan bulan dan tahun, aku hanya penyair amatiran yang tak berani terbang meninggalkan sarang. Sudahlah, membahas hal itu tak ada faedahnya. Bagaimana jika kita membahas senja sore ini? Kenapa dengan senja? Ia murung seperti anak kecil yang tak diberikan uang jajan oleh ibunya. Kulihat lebih dalam lagi. Ada senyum manis dari bibirnya berwarna jingga, biasanya sering merayuku dan merayumu. Wajahnya mendadak muram, tapi matanya masih tertuju tajam pada tubuhku. Semakin penasaran, aku beranikan diri menghampirinya, tapi dingin air laut menghantam ujung jemari kakiku. Aku kebasahan, tapi senja masih belum tersenyum. Dengan diam tanpa permisi, ia pergi meninggalkanku. Semakin bersalah aku pada senja. Aku berbicara sendiri, bahkan berdebat dengan pemikiranku. Dalam kekacauan diriku, kau tahu apa yang kulihat? Di sekelilingku, ternyata ada yang menunggu senyuman senja juga. Mereka bergegas pulang sebab hari semakin gelap. Kulihat wajah mereka lesu hampir mirip seperti senja sore ini. Pikirku, senja terlalu melampiaskan amarahnya dan mengorbankan orang banyak. Jika yang bersalah adalah aku, mengapa senja tak berbicara secara terus terang saja? Kau pasti berpikir aku sudah gila. Tapi kenyataan sore ini ya seperti ini adanya. Hari sudah gelap, angin pantai tak berasa memeluk lagi, melainkan seperti menerkam dan menggaruk-garukku dengan pesan mengusir. Kegelisahanku untuk menebak teka-teki sore ini masih ingin membuatku duduk lama di sini. Padahal suara jangkrik di sini sedikit menakutkan. Beberapa tahun yang lalu, kau pernah bercerita perihal kerajaan yang sangat agung, berdiri di atas awan, dan dipimpin oleh seorang ratu. Kau memberikan nama pada kerajaan itu dengan nama Crepusculum, dan ratunya bernama Squid. Mendadak aku ingat semua itu. Iya, aku baru sadar. Sebab inilah sore tadi senja bermuram padaku. Kekasihku, kau sering memarahiku tentang tak selamanya senja harus dipuisikan, tak selamanya senja harus dilagukan. Tak selamanya senja harus diabadikan dalam lensa kamera. Oleh karena itu, sampai hari ini aku belum menemukan kerajaan yang kau maksud. Pantas saja. Setiap kudatangi senja, senja selalu bermuram. Dan rupanya, dia merindukanmu. Penikmat yang sebenar-benarnya.